Untuk hari ini kita sambung pada siri 3 untuk pada bengkel pembinaan aplikasi pengurusan PPD yang dibuat untuk sekolah lah. Jadi siri 3 sambung ada pada siri 1 dan siri 2. Jadi untuk siri 3 ni lebih kepada untuk pembinaan laporan bercetak lah, PPD menggunakan automation. Jadi untuk itu saya harap yang ikut bengkel hari itu dia sudah siapkan dia punya bahan app sheet yang sudah selesai. Contoh di app sheet yang ini diharap sudah selesai. Kalau untuk saya sendiri saya sudah siapkan nih, saya sudah tambah sekali dengan sampai analisis mata pelajaran lah. Sebab kalau boleh rujuk video siri 2 tapi untuk sambungan siri 2 saya sudah siapkan sampai ke analisis mata pelajaran. Oke, ini saya siapkan sampai sini. Jadi untuk subjek pun saya sudah selesaikan semua. Oke, saya sudah letakkan ini logo. Saya sudah akan letakkan logo setiap mata pelajaran ini. Yang hari itu kita letakkan satu subjek saja. Kemudian untuk subjek mata pelajaran tentunya subjek ini bahasa Melayu. Oke, setiap murid itu pun saya sudah lengkapkan dia punya borang lah. Contohnya kita ambil contoh pendidikan jasmani. Oke, pendidikan jasmani itu murid pun kalau kita klik, oke, dia sudah selesai untuk kemahiran yang bidang murid sudah boleh capai lah, seperti TP3 dan dapat tafsiran dia. Oke, saya sudah buatkan semua. Oke, jadi sekarang ini tinggal untuk pengisian dia punya automation. Oke, sebab kenapa kena selesaikan semua ni? Salah satunya kalau kita tidak selesaikan nanti akan timbul ralat dalam pembinaan automation tu lah. Itu nanti kita akan buat 2-3 kali, nanti kita akan jadi penat. Jadi caranya kita kena selesaikan semua ni baru boleh untuk jalankanlah operasinya. Kalau kita tidak selesaikan pun tidak ada masalah juga, tapi nanti kita pun nanti ada ralat, nanti kita bingung mana satu benda yang kita kena buatkan. Oke, jadi ada pertanyaan. Oke, jadi untuk ini saya sudah sediakan 3 contoh template. Oke, ini contoh template yang pertama. Boleh buat copy dah, copy di sinilah, make a copy. Oke, ini contoh template ni. Oke, yang kedua contoh template yang ini. Oke, ini kita akan ubah sesuai nanti. Ini contoh saja. Nanti apa yang kamu buat tu nanti akan masukkan di dalam ni. Oke, kemudian ini panduan untuk pemula app sheet. Ini dia punya pemula untuk menjana lah. Dia punya laporan yang akan kita paparkan nanti. Oke, jadi ada 3. Kalau sudah muat turun. Oke, kalau belum boleh ambil contoh. Saya sediakan sudah link tadi. Bagi yang baru masuk mungkin dia tidak dapat link, saya akan copy dan paste semula link tersebut. Oke, jadi kita pergi pada app sheet ni. Oke, saya harap kita boleh cepatkan siap ya. Sedikit saya ada punya bahagian ni. Cuma nanti untuk bina tu ada susah sikit bahagian automation tu. Oke, untuk automation boleh dapat dia punya bahan tu di sini. Masih saya besarkan sedikit supaya jelas paparan tu. Oke, yang sini automation ini. Oke, boleh klik pada automation. Oke, di sini dia akan kosong lah. Oke, dia ada dia sudah bagi suggestion lah yang kita boleh ambil, tapi ini tidak perlu. Kita akan kena buat new board. Oke, jadi untuk ini kita klik saja pada new board. Klik pada new board dan kita namakan new board. Oke, sekarang ini kita buat untuk subjek mata pelajaran dulu lah. Yang untuk yang ini. Oke, untuk subjek mata pelajaran, laporan mata pelajaran bagi bahasa Melayu, bahasa Inggris, semua subjek. Jadi kita kena buat ini dahulu baru kita buat template yang ini. Jadi untuk ini cara buatnya, kita akan namakan dahulu dia punya pelaporan sini. Ini namakan saja, tidak masalah. Kita namakan saja. Contohnya di sini saya letakkan laporan subjek. Oke, dia punya tajuknya. Oke, baru kita klik create a new custom board. Klik pada sini. Oke, dia akan pergi kepada ini sudah ada punya kira folder lah. Dia punya tajuk utama. Jadi ini untuk subjek PM. So baru kita akan klik pada configure event. Oke, kita klik pada ini dan kita namakan
laporan PBD. Okay, ringkasan daripada yang saat atas ni. Saya letakkan create a custom event. Okay, baru kita klik balik kepada ini dan kemudian kita akan setting yang di sini. Okay, ini yang paling penting pertama ni. Okay, saya stop di sini. Okay, takut ada yang takut ketinggalan. Ya, kita akan namakan dua ni dahulu. Ini sinilah tajuknya. Jadi kita namakan subjek PM. Untuk subjek kedua pun sama juga, kita kena buat nama subjek yang berbeza supaya kita tahu perbezaan antara kedua subjek ini. Okay, jadi ini laporan untuk subjek PM, kemudian laporan PPD PM, ini dia punya tajuk. Kemudian baru kita pilih data change, kemudian all change dan di bawah table. Okay, table ni kita akan pilih table. Okay, ini table yang ada semua. Table dari mana datangnya? Daripada kita punya laporan tu lah. Okay, contohnya, okay, kita lihat kita punya sheet ni. Okay, contoh laporan yang BM ni lah. Okay, ini kita punya database. Okay, ini laporan BM tu. Yang di sini. Jadi apa yang diisi di sini akan keluarlah dalam kita punya pelaporan nanti yang diisi yang kosong ni. Okay, semua ni. Okay, jadi akan masuk kepada table. Jadi BM ni merujuk kepada table BM ni. Jadi kita pergi kepada aplikasi kita. Jadi kita ada table, kita pilihlah table BM yang ini. Okey. Okey, kalau kita tengok sini, dia ada satu table lagi di bawah, macam-macam. Okey, jadi pilihan kita mesti kita pilih table bahasa Melayu di sini. Okey, lepas tu, okey, baru kita add a step yang seterusnya. Okey, ini tadi untuk menamakan table ya, dan di mana table yang kita guna. Jadi kemudian baru add step. Okay, baru kita letakkan apa nama lah. Jadi sini kalau biasa saya akan buat sini BPM saja. Kemudian kita klik create a custom step. Okay, baru kita klik balik kepada ini. Okay, kita akan pilih sini dalam banyak-banyak pilihan dalam tepi ni. Kita pilih create a new file. Okay, table pasti kena table BM sama seperti tadi. Kemudian baru kita buat create. Kita klik sebab ni. So yang ini dia automatik pilihlah. Jadi pilih pada PDF. Okay, dan kemudian kita kena template kita kena buat dahulu. Okay, dia buat, dia akan jana sendiri. Okay, biarkan. Kemudian upload. Jadi kita biarkan file store ni dan ini file folder ni. Jadi kita akan wujudkan satu file lah. Jadi untuk file ni kita kena namakan dia. Ini ada formula dia. Okey, untuk folder ni kita letakkan buat titik ini di atas. Kemudian ini kaedah cara penulisan formula dia. Okey, dia warna hijau. Dia kena ada dua titik bertindih di atas, kemudian kita ada slash mengiring begini. Dia saya tidak pasti, aku lupa namanya. Kemudian baru tajuk apa kita punya nama folder yang kita wujudkan. Jadi sini saya letak nama folder laporan subjek PM. Okey, kemudian dia akan kita ulang balik dan kita tutup baliklah dia punya untuk bagian ini. Okey, jadi kemudian kita klik pada save. Ini saya copy, saya akan paste contohnya di dalam ruangan chat group. Okay, soalan daripada Cikgu Nawawi. Okey, satu folder tidak, kita akan buat setiap subjek tu dia ada folder masing-masing. Jadi senang kita periksa. Okay, nanti saya tunjukkan bagaimana folder yang saya hasilkan. Saya buat setiap subjek tu saya ada folder dia tertentu. Jadi sekarang ni untuk subjek BM kita buat folder untuk PM lah. Jadi kita namakan je laporan subjek BM. Nanti untuk bahasa Inggeris kita tukar je kata BI, BM tu pada BI. Nanti saya bagi contoh untuk kita buat laporan yang kedua. Okey, selepas tu baru kita pergi kepada file name project. Okay, file name ni
merujuk kepada data yang akan dihasilkan nanti, nama yang kita gunakan lah. Jadi di sini kita pilih pada Data Explorer ni, kita pergi pada file BM ni, dia akan mesti lihat pada BM ni, kemudian cari nama murid sini. Okey, nanti folder tu, file tu akan dinamakan atas nama murid. Ni dia punya nama lah, dia akan namakan atas nama murid tersebut. Okey, kita klik pada insert. Okey, jadikan dia begitu saja. Okey, kita pilihlah. Jadi sini saya cadangkan nama murid lah, senang kita mau periksa ikut susunan nama murid. Jadi selepas itu kita save. Okey, lepas tu kita disable timestamp, dan akhir ni kita kasih pilihan lah, kita mau landscape atau portrait. Kita ambil portrait, kemudian kertas yang kita gunakan size A4. Okey, itu sahaja. Okey, settle yang untuk bagian ini. Okey, ada pertanyaan boleh tanya di ruangan chat sebelum saya pergi yang step yang terakhir lah di sini. Okey, jadi untuk step yang terakhir, okey, sekarang saya belum save Okey, pergi kepada add step. Okey, baru kita buatkan, namakan dia dulu. Saya letakkan sini tanda laporan saja. Ini untuk menjana pelaporan tu lah. Jadi kita klik di, kita create custom step. Okey, kemudian kita kena pilih sini yang bagian jurnal ni. Kita kena tukar run a task ni kepada run a data action. Kena tukar yang ini. Okey, selepas tukar ni baru akan keluar dia punya set a row value lah. Okey, pilihan yang ini. Okey, di sini ada kolom yang kena isi lah, kita kena pilih. Jadi kolom ni maksudnya merujuk kepada, kalau kita lihat kita punya laporan yang ini, okey, merujuk kepada yang di ujung ni. Dua ni. Ini gunanya PDF sama URL ni, yang ini. Jadi kita kena tukar dia. Okey, kita kena tukar yang ini. Okey, yang kepada PDF. Pertama kita ambil PDF. Kemudian kita add lagi satu, kita letakkan dia URL. Okey, itu pilihannya. Okey. Ya. Okey, kemudian kita kena letakkan formula dari sinilah, PDF dan URL. Okay, untuk PDF saya sudah sediakan dia punya formula. Okay, kita klik dulu ini. Okey, di mana kita mendapat formula dia? Okey, kita pergi kepada template yang saya bagi yang ini. Okey, kita kena copy saja yang ini. Okey, ini untuk PDF dan ini untuk URL bawah ni. Okey, ini arahan penerangan ni. Jadi ini kita copy ni, tapi nanti kamu boleh tukar yang bagian yang berwarna dia lah. Dalam tu dia tidak akan keluar, nanti saya tunjukkan. Okey, pertama kita copy dahulu. Ctrl C, kemudian kita pergi kepada aplikasi itu. Okey, dalam ni saya ulang balik. Okey, klik pada bagian, sudah kita pilih PDF dan URL ni. Klik bagian sama dengan ni. Okey, dia akan keluar ni. Kemudian kita paste yang tadi itu. Okey, di sini kita kena tukar. Pertama, kita kena tukar daripada yang ini, highlight yang pertama ni sampai pada di ujung ni. Okey, ini kita kena tukar. Okey, apa yang kita kena tukar? Okey, inilah dia punya perjalanan untuk ke folder yang kita mau wujudkan tu. Jadi sini kita kena ambil nama aplikasi ni. Cara untuk dapatkan nama aplikasi kita rujuk pada di atas ni. Kita punya nama aplikasi ni, di mana kita mau dapatkan? Okey, yang ini. Okey, yang ini. Okey, ini kita punya nama aplikasi sampai nombor ni. Okey, apa di atas ni? Kita punya alamat URL di atas ni. Okey, kita cari kita punya aplikasi daripada yang ada tanda ni. Okey, nama aplikasi PPD sampai nombor 20, kemudian ada tanda dan ni. Okey, sampai situ. Kita highlight tu, kita copy. Kemudian kita tukar yang di sini. Okey, kita paste saja. Okey. Okey, ini belum selesai ya. Okey, sebab untuk yang kedua, okey, folder laporan. Okey, folder laporan tu laporan folder yang kita sudah wujudkan tadi. Okey, contohnya yang ini. Yang kita buat tadi, laporan subjek BM.
Oke, kemudian tajuk. Oke, tajuk nih kita tukar kepada nama murid tadi. Caranya kita highlight perkataan tajuk nih daripada dia punya penutup kurungan sama buka kurungan tuh. Kita pilih Data Explorer nih, VM nih, kita cari nama murid yang ini. Kita insert saja, oke, dia otomatis dia tukar. Oke, kalau kita lihat terus dia warna hijau. Oke, tadi laporan subjek PM itu di mana? Oke, kalau kita tengok kita punya PM BPD PM ni, kita ambil daripada sini ni nih. Ini dia. Ini kita mau letakkan di sana, di dalam jana laporan tuh di sini. Oke, selepas tu kita save. Oke, kemudian URL. Ya, URL, klik pada URL. Oke, sama juga kita ambil yang panduan yang sudah beri ini. Oke, contoh di sini nih. Kita copy. Dan kita beri aplikasi, kita paste saja. Oke, apa yang kita perlu tukar? Oke, dalam sini kita perlu tukar yang warna. Ada warna yang ini. Jadi ini merujuk kepada kita punya tajuk aplikasi itu. Jadi tajuk aplikasi itu kita ada di atas nih. Di aplikasi PPD tahun 6 sampai nomor ni kita copy saja. Bila kita mau buang, kita buang yang dashboard pelaporan sampai nomor yang belakang. Oke, kita Ctrl V. Kemudian ada satu lagi kita akan ubah, laporan ni. Oke, laporan ini merujuk kepada apa? Table. Oke, table apa kita gunakan? Table BM. Jadi kita copy saja BM ni, perkataan BM ni kita copy, dan kita paste di yang bagian laporan. Oke, kemudian selesai itu kita tunggu. Oke, dia warna hijau. Jadi kita boleh save lah. Oke, selesai itu kita boleh save. Oke. Sekarang selesai untuk subjek PM, tapi baru selesai untuk buat dia punya automation bot saja. Belum kita punya template. Oke, sebelum kita pilih template, ada pertanyaan, ada takut ada yang tertinggal. Oke, kalau ada pertanyaan boleh tanya di ruangan chat sekejap. Sambil saya menunggu yang lain. Oke, jadi kita teruskan. Selepas kita buat yang ini sampai di bawah ni, oke, baru kita pergi kepada laporan PPDBM tadi. Oke, kita kena ubah sesuai dia punya template yang kita hasilkan. Oke, kalau kita lihat pada template ni, oke, bentuk dia, oke, kita akan klik pada view ni ya. Oke, bentuk dia begini. Ini asal template asal ya. Dia memang tidak cantik, dan kalau kita jana pelaporan tu dia tidak akan bentuk beginilah. Oke, jadi macam mana kita mau ubah? Oke, saya sudah sediakan tadi. Oke, yang ini template yang ini. Oke, ini contoh aja lah. Jadi caranya kita copy semua ni, kita Ctrl E semua, dan kita buka kita punya aplikasi ini, bagian kita view tadi yang ini, kita paste saja dahulu. Oke, jadi dia berada di atas lah. Oke, kita punya ini berada di atas. Jadi kita betulkan dulu marginnya, jadikan hingga 1. Oke, supaya dia berada di atas. Oke, jadi sekarang nih apa yang tinggal, kita kena isi ruangan yang kosong nih. Oke, yang ada sekarang ini adalah yang ruangan kekal, tidak berubah. Yang akan berubah ialah ruangan yang inilah, berdasarkan apa yang maklumat yang akan diisi nanti. Jadi di sini, oke, nampak yang ini. Oke, kita kena isi ruangan ini berdasarkan apa yang ada sini. Oke, contoh gambar. Oke, ini pertama, bilangan ini tidak apa, kita tidak pakai. Oke, apa ni untuk bagian gambar. Oke, gambar ni merujuk data yang ada di sini. Gambar ni, yang ini. Oke, data ni. Oke, jadi kita kena isi ni. Kita jangan ambil yang bagian depan ya.
kita ambil yang ada tanda nih. Oke, ada simbol seperti anak panah. Oke, ini kita copy saja atau kita cut. Oke, kita cari letak menu gambar. Daripada untuk letak gambar saya sudah sediakan di bagian ini untuk gambar, jadi kita paste saja di sini. Oke, paste itu. Kemudian seterusnya, oke, untuk nama murid kita ambil yang bagian belakang ini saja. Oke, saya cut, kemudian saya letakkan di ujung sini. Itu nomor MyKit pun sama. Oke, nomor kartu kenalan murid kita kena ambil daripada pembuka ya sampai penutupnya. Kita paste ya di sini. Oke, seterusnya jantina. Oke, jantina kena ambil. Oke, nama kelas. Oke, nama kelas tiada dalam ini. Oke, ini kita beli tab sendiri. Contohnya tahun 6. Oke, contohnya tahun 6 gemilang. Dan nama guru subjek. Oke, nama guru subjek kita boleh cari siapa bagian guru subjek. Oke, yang ini bagian ini. Oke, jadi kita ambil ya yang belakang nih, depan ini tidak perlu sebab sudah ada. Kita ambil ini, cut ya. Oke, jadi ini untuk bagian daftar murid sudah selesai. Sekarang nih bagian tahap penguasaan nih. Di tahap penguasaan nih ya TP berapa yang murid itu boleh capai lah. Jadi kita cari bagian table tahap penguasaan. Oke, ini tahap penguasaan keseluruhan. Kita copy saja, kita cut, paste di sini. Sama juga bagian tafsiran tahap penguasaan. Ini mana tafsiran tahap penguasaan ini? Pernyataan tafsiran tahap penguasaan keseluruhan. Ctrl X, terus kita paste di sini. Oke, baru kita tinggal bagian yang ini. Oke, jadi tahap ini merujuk pada TP lah penguasaan. Jadi kita cek di bawah TP dia untuk kamera bertutur. Oke, ini bagiannya. X dan saya akan paste di sini. Oke, itu yang kita kena buat. Kemudian kita paste di sini lagi kemahiran. Oke, untuk tafsiran dia di sini. Kemudian kemahiran membaca. Oke, seterusnya dan kemahiran membaca. Seterusnya pernyataan tafsiran menulis. Oke, silakan kemahiran menulis. Oke, dan yang bawah lagi pernyataan tafsiran menulis. Oke, seterusnya apa lagi tinggal? Sekarang oke, ulasan guru subjek. Ulasan guru subjek kita boleh letak sini atau letak di bawah. Jadi sini saya letak di bawah sinilah ulasan guru subjek. Oke, di sini. Jadi ulasan guru subjek ini cari di mana ulasan guru subjek. Oke, ulasan guru. Oke, X di sini. Disediakan oleh adalah guru subjek. Siapa nama guru subjek ada di sini. Di atas nih. Oke, kita copy nih. Tapi olah disediakan siapa? Guru subjek. Misalkan oleh guru besar, kita boleh type lah nama guru besar sini. Oke, tentunya IB. Ini nama guru besar. Kita highlightkan dulu. Oke, tandakan di bawah biarkan kosong. Oke, itu sahaja. Dan yang lain nih, oke, kita tinggal dulu selesai semua. Oke, yang ini kita boleh padam ya. Oke, kita boleh padam. Oke, yang bagian guru kelas, PDF sama URL ini tidak perlu sebab itu guru subjek, guru mata pelajaran, jadi dia tidak perlu. Ini laporan untuk guru subjek saja.
Oke, jadi untuk PDF sama URL itu tidak perlu. Jadi kita boleh delete lah yang lain. Oke, jadi sekarang ini kita kecilkan tulisan. Kalau ini kita akan lebih besar, kecilkan kepada 8. Oke, kemudian kita centerkan dia. Oke, semua ini pun sama, kecilkan kepada 8. Oke, kemudian kita centerkan dia. Oke, untuk ini kita center. Yang ini pun sama, kita kecilkan kepada 8 ataupun 10. Oke, ini pun sama, kita kecilkan kepada 8 dan kita untuk yang kenyataan kita kasih center dia. Oke, seterusnya di bawah ini kita kasih kecilkan 8 dan guru subjek kita kecilkan kepada 8. Oke, itu sahaja, artinya selesai sudah untuk subjek mata pelajaran bahasa Melayu. Oke, kalau tiada, untuk selesai. Untuk yang ini kita kena uji lari dulu. Bagaimana uji lari dia? Dalam ni kita save dulu, klik save. Dalam ni kita boleh uji lari dahulu. Adakah kita punya template ni dia boleh dibaca oleh bots ni? Boleh baca atau tidak? Jadi caranya kita dalam laporan subjek BM ada perkataan test di sini. Kita boleh test. Kalau kita klik pada test, kita tengok. Ini dia akan keluar lah. Kalau ada ralat, dia akan warna merah di atas sini nih. Ada salah satu bagian ini dari warna merah. Artinya bila ratas nih, kalau dia berwarna merah, artinya itu file tu dia tidak boleh jana. Dia akan, maksudnya di situ dia akan rosak dan kita kena tengok semak apa masalah dia. Dia akan ada warna merah di sini. Untuk yang ini dia tidak warna merah, dia semua run smooth, tidak ada masalah ni. Kalau kita mau uji, kita boleh try ya. Kita boleh try. Contohnya, saya mau uji, kita ambil data subjek bahasa Melayu. Ini murid pertama ni lah. Sekarang ni saya edit data dia dulu. Ini 1. Ini tipis 1. Kita boleh uji lah. Tulisan dulu keseluruhan. Lihat saja. Ini perlu subjek 1. Yang lain tu sudah selesai. Jadi kita save saja. Save, dia akan keluar lah. Dia akan keluar. Kita tunggu sekejap. Kalau cikgu mau tengok folder yang dihasilkan. Sudah selesai ya. Cuba kita semak betul atau tidak. Ini murid 1 kan. Kita klik murid 1, kita cek di bawah. Ada sudah dia punya PDF-nya. PDF tu dia punya folder, namanya, nama murid itulah murid 1 tu. Coba kita klik kepada ni, kita tengok adakah dia berjaya menghasilkan. Selesai. Dia sudah siap. Inilah kita akan dapat nanti. Ini contoh dia lah. Nampak kemas kan? Jadi artinya automation foto kita boleh jalankan. Jadi kalau mau tengok dia punya data nih, folder yang dihasilkan tadi, folder laporan subjek BM. Jadi sini kita pergi pada aplikasi kita, kita punya drive nih, kita klik kepada kita punya. Ini nanti, ini ya, dalam F-sheet nih, kita drive, kita pergi pada F-sheet, pergi pada data. Nama folder yang kita hasilkan tadi aplikasi PPD tahun 6. Tadi ini ialah dia punya laporan subjek BM yang kita wujudkan tadi. Jadi keluarlah murid itu di sini. Kalau kita semak, kita keluarlah. Settle untuk yang ini. Jadi kita akan buat lagi untuk subjek bahasa Inggris. Assalamualaikum. Ya, Assalamualaikum. Mau tanya yang macam itu kan, yang sekarang ini kan kita ikut BM yang dia punya laporan keseluruhan untuk semua subjek, dapat gitu?
Untuk semua subjek kita belum masuk lagi. Sekarang nih baru subjek mata pelajaran. Oke. Oke, jadi saya tunjukkan dulu untuk subjek kedua macam mana kita mau buat. Nanti baru saya pergi kepada laporan keseluruhan lah. Oke. Jadi untuk subjek kedua, tapi boleh paham tadi kan, Cikgu? Boleh paham. Alhamdulillah. Oke, jadi untuk yang subjek kedua tuh, contohnya BM kan, jadi kita kena buat subjek yang kedua ialah laporan untuk subjek bahasa Inggeris. Jadi kita ulang benda yang sama, kita klik pada new box. Dalam ni, Oke, new box ni kita buatlah seperti yang tadi ni. Tadi kita buat laporan subjek BM, kita buat sini laporan bahasa Inggeris lah pula. Oke, jadi kita custom new box. Kalau sudah balik buat tu jadi punya tangan pun jadi laju tu. Baru kita configure event. Baru namakan tadi. Ya. Yang tu macam contohnya kita buat macam laporan bahasa Melayu tu kan. Ya. Kita dia boleh copy ke tu? Saya pernah buat tadi tu copy tapi tidak berjaya, Cikgu. Dia macam dia timbul ralat di toko masalah ralatnya. Jadi saya tidak syorkan untuk buat ada kan di sini ada copy sini. Ya. Jadi saya tidak syorkan untuk buat copy, kena buat semula lah. Oke, jadi macam ni kan. Oke, saya buatlah. Jadi contoh ni tadi, saya pun terlupa sudah apa dia. Kita boleh nampaklah sini. Nama sini laporan BM. Kita buatlah. Di sini bahasa Inggris. Custom. Oke, baru kita tukar sini data dia ni kepada data bahasa Inggris sini. Kita pilih ni. Jadi kita pilih BM tadi sudah kan? BI pula. Oke, lepas tu BI. Oke, selepas tu baru kita pergi kepada add new step. Jadi kita ulanglah benda yang tadi itu. Baru sini DVD BI. Kemudian kita tukar ni pergi create new file. Oke, yang di sini nih. Oke, ini create kita create saya dahulu untuk dapatkan dia punya template pertama tuh. Jadi pastikan table to BI. Kemudian file folder nih kita sudah buat tadi. Jadi contoh yang tadi saya paste di dalam ruangan chat tuh. Ini kita tukar yang di belakang nih kepada BI. Ke depan tuh biarkan sama. Yang penting belakang nih berbeza. Jadi biasa ini kalau saya mau buat kerja cepat, saya banyak sih saya copy nih. Saya akan buat di dalam panduan nih. Saya letakkan awak siap-siap lah. Jadi saya tambah satu table di bawah. Saya letakkan lagi nama di awal-awal. Laporan subjek BI. Jadi nanti tinggal saya copy, saya tukar saya perkataan belakang ni lah. Oke, lepas tu settle set. Kemudian yang ini efficiency kita tukar, kita pilih nama murid di sini yang table. Pastikan di table BI ya. Nama murid. Settle, ini kita kasih disable, kemudian kita pilih portrait dan ini kita cari kertas A4 lah. Next, seterusnya kita pergi add step lagi. Jana laporan. Jana laporan kita create a custom step. Baru kita pilih ini, kita tukar run atas pergi pada run data action. Dan sini kita tukarlah tadi kita pilih pada PDF dan juga URL. Jadi untuk ini sedang Cikgu. Ini kan Cikgu pergi balik yang BM ni. Cikgu copy saya balik yang jana laporan ni, yang ini. Cikgu copy saja. Ini contoh saya copy, kemudian saya paste dulu sini supaya tidak balik keluar balik masuk. Ini yang di atas tu biarkan, kita buat baru di bawah lah. Yang ini. Ini kita copy. Sudah dapat copy tadi kan? Ini kita copy, kita cancel. Kita balik kepada kita laporan BI itu. Yang ini kita paste saja balik. Tidak perlu lagi kita ambil lagi dari atas nih. Yang di atas nih kita ambil, kita sudah dapat baca.
Cuma sini kita tukar yang ini subjek belakang nih. Ini kita tukar. Jadi kita tukarlah BI. Pada awal tadi BM kan. Jadi sekarang dia akan buat di folder BI. Yang atas dibiarkan sama yang bagian tadi itu. Oke, lepas itu nama murid pun biarkan sama. Siapa tidak DP template itu tetap sama juga. Oke, lepas itu kita save lah. Oke, jadi yang kedua pun sama. Semak balik ke kita pertama buat tadi. Kita ambil yang ini, copy, kemudian kita copy dia dulu. Oke, kita paste di sini supaya nanti kita tidak perlu ulang 2-3 kali. Jadi saya paste di sini. Jadi kita copy, kita buka balik kita punya data bahasa Inggris. Oke, yang ini, oke, yang ini kita paste. Dan ini kita cuma ubah yang button BM nih, tukar kepada bahasa Inggris yang ini. Jadi 2 huruf jadi BI, jadi BI lah. Ini senangnya kita copy nih, baru kita paste di sini. Kalau malas mau type lah. Oke, yang lain itu biarkan sama. Oke, baru kita save. Dan kita save. Oke, selesai untuk itu baru cikgu pergi buat modify data nih lah. View nih. Oke, ini cikgu kena tukar. Kita klik pada view. Tadi BM. Oke, view nih. Oke, dia akan keluar yang ini. Jadi caranya macam sama juga tadi. Kita kena copy dulu yang ini. Jadi sini cikgu kena ubah sesuai. Ada banyak sedikit kerja lah, lambat sedikit. Oke, apa yang cikgu kena tukar? Nama bahasa Melayu tukar adalah nama bahasa Inggris. Oke, yang lain tuh cikgu buat sama macam yang tadi kita punya kaedah tuh lah. Kita copy ini semua, kita paste di sini. Oke, contohnya yang ini tiada. Ini adalah kemahiran bahasa Melayu. Jadi ini cikgu tukar nih kemahiran nih kepada kemahiran yang ada di sini. Jadi di sini ada mendengar, listening, kita ambil yang bahasa Inggris lah. Sebab dia memandangkan dia bahasa Inggris, kita ambil yang bahasa Inggris. Paste dahulu nih. Ini tidak perlu dia punya formula ada apa tuh yang di belakang nih. Tidak perlu. Kita ambil yang list ya. Oke, kemudian speaking dan buatkan dulu labelnya. Dan apa lagi? Speaking, reading. Oke, dan kita ada writing, ada 4. Writing ini kurang, kita tambah saja lah, kita tambah enter ataupun kita tekan tab saja, dia akan tambah di bawah. Jadi kita paste ke writing. Jadi yang lain tahap kita buatlah macam tadi. Contohnya mendengar listening, kita ambil yang ujung nih, kita ambil copy. Oke, jadi selesaikanlah dulu semua nih. Oke, selepas selesai baru kita boleh test run dia punya aplikasi itu, kita boleh cek lah. Kita boleh save dahulu, kita boleh cek kita punya aplikasi itu betul atau tidak yang test nih. Kita boleh test. Oke, artinya dia boleh jalan. Oke, jadi untuk subjek, semua subjek itu kita kena buat benda yang sama lah cikgu. Jadi artinya kalau di sini, kalau cikgu tengok saya punya data, memang semua subjek dia akan keluar lah. Setiap folder tuh saya buat. Jadi dalam ini semua subjek saya buat ikut pada yang inilah, dia di bawah nih. Setiap nih mesti ada buat. Tadi tuh datanya tuh ya, cikgu sudah adalah murid tadi itu sudah mengisi. Inilah datanya. Oke, datanya tadi. Oke, lepas tuh ini adalah dia punya PDF tuh, dia punya laporan dulu. Di sini. Oke, jadi untuk subjek rasanya saya sudah terangkan. Jadi nanti boleh tambah. Jadi saya akan buat sendiri, kasih betul nih. Siapkan semua. Oke, ada pertanyaan sebelum kita pergi kepada laporan tadi itu untuk subjek mata pelajaran. Oke, laporan yang ini semua subjeknya.
Jadi kita pergi kepada laporan untuk subjek yang ini. Macam mana caranya? Sama juga seperti yang tadi. Yang subjek mata pelajaran BI ini semua sama juga. Cuma bezanya folder yang kita buat tuh. Oke, contohnya, saya buat satu. Jadi sini kita buat record seluruhnya. Import, baru kita copy ke event. Oke. Klik, saya buat nama, saya record prestasi lah, biarpun nama sama pun tidak masalah, tapi saya mau bezakan dia. Jadi selepas itu baru saya pilih untuk dia punya data. Oke, data table ini paling penting kita cari table record prestasi murid di sini. Oke, ambil table ni. Oke, table ni yang merujuk kepada yang inilah. Table ni lah. Oke, yang ini. Oke, selepas tu, oke, baru cikgu kasih buat dia punya yang lain tidak perlu. Oke, buat add step. Step baru kita buat kasih murid. Olah, kita custom, baru kita tukar ni, oke, kepada create a new file. Oke, sama juga cara dia macam tadi, cuma kita create saja dahulu. Oke, kemudian folder dia kita buat folder barulah. Tadi nama folder yang kita buat ialah laporan subjek BI. Jadi kita buat satu folder, saya copy dulu, saya ubah dan oke, folder di sini. Oke, laporan subjek BI kita tukar laporan tukarlah sini. Dapat begini. Namakanlah rekod prestasi murid I6. T6 ini merujuk pada tahun 6 lah. Kalau cikgu punya nama T6 tu ada 4 kelas, kita buatlah T6 Amanah, T6 Gemilang, tentunya begitu. Nanti saya akan tunjukkan bagaimana kita untuk buat kelas yang berbeza. Artinya kalau tahun 6 dia ada 4 kelas, jadi setiap kelas itu dia ada masing-masing dia punya rekod prestasi lah, PPD dia masing-masing. Nanti saya tunjukkan caranya, tapi bukan sekarang lah. Jadi saya buat tutorial yang khas untuk bagian itu. Oke, jadi kita nambahkan nih untuk folder dia saja ya. Oke, lepas itu kita save lah. Oke, add sheet pun kita masih bagian bawah tuh, kita pilih kepada nama murid. Oke, pastikan dia ada pembuka sama penutup nih untuk kata nih. Oke, baru kita save. Oke, kemudian disable timestamp. Ini kita tukar ke thread. Kita ambil kertas A4. Oke, lepas itu baru kita add step. Oke, baru kita namakanlah. Ini sama, tidak ada masalah. Custom, kemudian run as text, tukar pada run as data action, kemudian tukar di sini kepada dia ada 3 saja. Oke, pastikan dia ada PDF dengan URL. Kita ambil PDF dan satu kita tambah URL. Jadi di sini kita ambil yang kita buat panduan tadi yang ini nih. Oke, kita cuma tukar folder saja. Apa nama foldernya tadi itu? Rekod prestasi murid. Yang ini. Oke, dia boleh baca dan kita save. Kemudian kita kali satu, kita tengok kita punya sheet yang ini, kita copy. Kita sini kita copy. Dan ini kita tukar yang bagian BMD kepada ini, rekod prestasi murid table. Jadi
kita buka nih dan kita buka. Oke, ini. Oke, lepas itu kita save dan kita save. Oke, nanti cikgu balik sudah selesai nih. Cikgu boleh tes nih, kalau cikgu mau tes kita boleh tes. Oke, dia run atau tidak. Oke, dia tidak warna merah, dia boleh run lah. Oke, buat masanya baru satu data yang ada. Oke, jadi sekarang kita modify dia punya template lah. Jadi template itu kita ambil di sini, bio nih template nih. Oke, template tidak akan keluar begini, banyak nih. Jadi kita kena modify lah, kita ambil yang contoh saya bagi itu yang ini. Cukup copy saja, Ctrl E dalam keyboard tuh kita tekan Ctrl dan tekan E sekali, dia akan highlight semua. Ini kita copy dan kita buka kita punya tas tadi kayak yang ini, kita paste saja. Baru cikgu ubahlah yang macam tadi. Jadi contoh gambar murid, kita copy ini gambar murid. Oke, copy, kemudian kita paste inilah. Paste. Ya, cikgu buatlah semua ni, isi semua ni, lepas tu baru cikgu delete lah yang ini. Jadi ini saya sudah sediakan. Kalau sebelum ni saya buat, memang saya kena fikirkan macam mana untuk buat table. Ini semua ni, kalau cikgu kasih highlight semua ni, ini semua ni table ni. Di bawah ni pun table ni sebenarnya. Saya cuma hiddenkan lah kalau saya highlight semua kan. Okay, kalau cikgu tengok, kalau saya tukar setiap punya table ni, order ni, saya tambah. Okay, inilah dia punya table asalnya. Jadi saya padam lah. So, kalau saya tidak buat table, nanti dia punya setting dia lari. Dia tidak seragam dia punya kedudukan. Oke. Jadi isilah semua, selesaikan tuh. Terus baru kita padam ni lah. Padam kita coba run tuh. Jadi atau tidak. Oke, jadi yang sekarang ni yang untuk kalau ikut yang saya bagi bengkel sama cikgu ni, semuanya saya sudah sediakan lah. Jadi senang lah. Macam saya buat asalnya ini tiada nih, saya kena fikir macam mana untuk buat berdasarkan template yang asal yang dan sudah dibagilah. Saya tengok contoh ni macam mana rupanya, jadi saya buat untuk saya murnikan dalam bentuk beginilah. Nanti ikut cikgu punya suka header di atas cikgu tukarlah. Kalau cikgu sekolah ada header yang sendiri, cikgu boleh pakai header yang cikgu letak gambar sekolah, letak logo KPM, nama sekolah, kemudian ini pun boleh tukar. Cikgu boleh tukar nanti. Oke, jadi settle yang untuk bagian yang ini. Jadi boleh buat kasih siap lah untuk automation tu. Oke, jadi untuk ini dua saja. Tapi kalau saya ya, oke, apa yang saya buat selepas saya buat semua ni, saya akan buat satu lagi di behavior ni. Di dalam behavior ni saya kena buat satu formula untuk jana laporan. Okey, contoh dia. Coba saya bagi satu contoh yang macam mana saya buat di peringkat sekolah saya. Sekejap ya. Kongsikan. Okey, ini contoh yang saya buat untuk saya punya sekolah. Okey, contoh tadi kan. Okey, untuk automation tu, okey, ini semua ada bahasa Arab, BI, BKD, BM, semua subjek saya sudah siapkan. Okay, daripada rekod semualah. Okay, ini saya sudah buat sama macam tadi. Okay, kemudian apa yang saya buat, saya katakan tadi. Okay, contohnya lah, itu data ni. Okay, contohnya rekod prestasi murid tu. Okay, dalam ni akan keluar satu ni lah. Dia ada lambang seperti kapal terbang. Okay, kemudian dia ada lambang ni, kemudian dia ada butang ni. Kalau cikgu klik kepada butang ni, okay, dia terus kepada laporan yang dipapar tu murid lah, yang ini. Dia terus kepada laporan ni. Okay, ini contoh dia. Jadi
untuk butang yang ini ialah untuk menjana laporan tu. Artinya cikgu guru kelas tu dia tidak perlu lagi dia mau klik butang ni, dia masuk, dia kena edit satu persatu laporan ni, tapi dia klik saja daripada ini, dia klik ni, dia laporan tu akan dijana tanpa dia masuk. Artinya dia akan buat PDF tu, dia akan kemas gini PDF yang sudah diisi tu lah. Yang ini saya ada buat untuk 3 ni. Jadi kaedahnya masuk saya buat di behavior ni. Okay, behavior ni dia ada satu jana laporan, dipanggil jana laporan di sini. Okay. Ini dia punya fungsi. Jadi macam mana cara buat? Kita contoh laporan BI. Okay. Okay, bagaimana cara buatnya? Okay, kita pergi kepada kita punya apps tadi. Okay, yang ini nih. Okay, kita masuk pada behavior. Okay, kalau kita tengok tadi ya. Okay, bahasa Melayu. Okay, di sini dia ada satu laporan saja. Dia tidak ada yang seperti yang tadi saya tunjukkan yang ini. Dia ada 2 nih. Okay, jadi di sini kita pergi behavior, kita pergi kepada new action. Okay, dalam ni kita namakan sini jana laporan PM. Okay, kemudian action di sini kita pilih kepada PM tadi. Okay, dan sini data value ni kita kekalkan kolom di mana kita pilih. Jadi kita pilih kolom yang paling terakhir iaitu PDF. Okay, kemudian dia punya formula ujung ni ialah kurungan kurungan tanda 2 bertindih. Okey, yang ini dia punya formula. Okey, saya akan copy dan saya paste dalam mana lah. Okay, itu saya formula dia. Okey, lepas tu kita save. Okey, jadi macam mana kita mau keluarkan dia? Kejap ya. Okey, kita cek balik. Okey, kita pergi subjek. Okey, bahasa Melayu. Okey, tiada kan keluar. Jadi cara kita mau wujudkan dia. Okay, tadi kita suruh baca laporan BM. Kita pergi UX. Okey, kita pergi UX. Kita pergi kepada subjek murid tadi BM. Mana BM? Ada di bawah ni lah. Di BM, kemudian di bawah ni. Okay, action ni kita kena add dia. Okay, tadi ada butang edit. Edit tu merujuk kepada yang sekarang ni, butang yang ada. Jadi kita tambah ni. Kita tambah, kita tukar kepada open PDF. Okay, dia akan keluar open PDF. Okay, kemudian kita add lagi satu, kita masuk pada jana laporan. Okay, dia akan keluar jana laporan PM sini. Okay, lepas tu, okay, dia susun begini. Jadi kita ubahlah. Jadi yang kita mau jana laporan kita berada di permulaan, jadi kita naikkan ke atas. Okey, kemudian kita open PDF di tengah-tengah. Okey, dia akan keluar begini. Jadi kita save. Akan keluarlah. Okey. Kemudian kenapa yang ini ada lambang file PDF tu, yang di bawah ni tiada? Sebab murid kedua ni dia belum jana lagi dia punya pelaporan. Dia pelaporan tiada. Tapi kalau cikgu klik ni, hutang jana ni, saya klik saja. Okay, otomatik dia akan keluar. Itu maksudnya tanpa perlu masuk ke dalam. Jadi kalau cikgu tengok nanti, kalau kita buka, tunggu dia selesai habis menjana. Jadi kita tidak masuk ke dalam macam ini. Kalau kita masuk, kita edit, semua baru kita dapat save, dia akan isi kan. Tapi untuk ini, okay, kita klik saja dia akan wujudlah di sini. Tunggu sekejap, kemudian siapkan dia punya file tu. Okay, kita akan balik sini. Okey, jadi untuk yang seterusnya, maksudnya kita mau buat lagi yang untuk jana laporan bahasa Inggris. Kita klik saja ini, kita copy saja lah. Kita copy. Ini kita boleh copy. Kita copy, kemudian kita tukar ni PM kepada PI. Folder PI.
Kemudian baru sini kita tukarlah pergi jadwal laporan BI. Oke, dan kita selesai lah, kita save. Nah, seterusnya untuk subjek lain pun sama. Oke, nanti di sini di UX baru kita ubah lah. Kita pergi bahasa Inggris. Bahasa Inggris tadi. Oke, bahasa Inggris baru kita ubah lah. Kita add sini, kita tambah. Kita tukarnya nih, ada sudah ada keluar. Oke, sekarang kita semak balik yang kita buat tadi. Saya Melayu. Oke, kita buka foldernya. Oke, ada sudah. Tapi kenapa dia kosong? Sebab kita tidak isikan dia punya maklumat. Tapi nanti kalau cikgu isikan, cikgu klik ya butang save atau cikgu jana laporan, dia ada isi lah di sini. Ya, maksudnya file ini dia tidak akan menjadi dua. Dia tetap akan satu ni, dia akan buat sesuai saya di sini. Dia akan update sistem. Oke, nanti benda ini kita boleh buat sama juga untuk yang lain lah, untuk rekod prestasi murid boleh buat di sini. Oke, itu yang saya buat untuk saya punya bahagian lah. Oke, rasanya untuk automation itu saja. Jadi saya boleh sambung di rumah untuk selesaikan lah. Oke, paham juga. Oke, jadi boleh buat dah rasanya. InsyaAllah boleh. Nasib ada dia punya tu, dia punya coding tu. Coding tu salah, nanti kamu copy. Itu saya lebih kurang codingnya tu. Ini sih yang memang selalu digunakan lah, yang ini. Biasanya bila saya buat yang pertama, saya copy dahulu, kemudian saya simpan di sini. Jadi senang untuk saya buat untuk slide seterusnya. Jadi tidak banyak ubah lah. Jadi tidak perlu saya type 2-3 kali. Ubah sedikit saja. Ngam-ngam. Oke kan? Oke, jadi rasanya sampai situ saja. Nanti ini kita punya rekaman itu saya akan buat dulu. Menggunakan ada data murid yang terpapar, dan saya kena hidden kan dulu, baru nanti saya akan share dalam YouTube lah bahannya. Oke, ada pertanyaan lagi? Jadi hari ini untuk itu saja. Untuk next, untuk deploy rasanya itu mudah. Satu lagi lah untuk copy aplikasi kepada subjek kelas-kelas lain. Itu nanti saya tunjukkan dalam tutorial yang saya buat sendiri lah. Saya tunjukkan bagaimana caranya, nanti kamu boleh rujuk pada video itu saja. Tapi itu tidak lagi perlu banyak menggunakan ini, tidak banyak menggunakan formula. Dia lebih kepada macam mana kaedah saja. Itu sajalah. Oke, alright. Misalnya, oke, sampai sini saja. Kalau ada pertanyaan boleh tanya lagi sebelum kita tutup lah. Oke, pertanyaan dari Cikgu Sarifah. Kalau macam tidak dapat link PDF, tidak dapat, nanti Cikgu maklum dengan saya. Saya boleh tengok dulu. Kalau dah terpaksa kita Cikgu tunjukkan macam beginilah. So, masalahnya keluar biasanya lah. Saya tunjukkan masalah yang saya jumpa hari itu, yang automation ni. Biasanya masalah timbul apabila yang bagian atas ni Cikgu ubah. Bagian yang di atas ni Cikgu tak ubah. Maksudnya bagian atas ni Cikgu tukarlah satu huruf ke semua. Nanti dalam ini dia tidak boleh baca. Dalam automation tu dia tidak boleh baca. Dalam automation contohnya BM kan. Okay, saya ambil contoh lah. Saya ubahlah satu perkataan di atas ni. Okay, nanti karena rosaklah pula. Untuk contoh saya boleh tunjuk. Sekejap ya. Okay, yang saya ubah satu lah. Ini betul-betul ni, dan betul saya tukar ni perkataan dan ni kepada simbol. Ubah satu. Okey, kalau Cikgu tengok dalam aplikasi ni, boleh saya refresh balik. Okey, bila saya test laporan subjek BM ni,
Oke, dia masih oke lagi. Sepatutnya dia tidak dapat nih. Nah, kalau ikut betul dia tidak akan dapat keluar dia punya. Dia ada ralat, dia akan keluar ralat di sini. Sebab kita sudah ubah dia punya data di yang bagian sini. Oke, yang ini nih. Kalau ubah saya dia akan terkacau nih sebenarnya. Tapi di sini mungkin dia lambat sedikit dia akan ubah. Jadi dia akan keluar ralat merah. Bila dia keluar ralat di sini, cikgu gambar saya yang bagian atas nih. Saya tengok apa masalah dia. Kenapa dia rantas, dia tidak berjaya. Jadi baru kita tengoklah dia punya data. Biasanya dia melibatkan yang bagian atas nih sahaja. Yang bagian bawah dalam ni tidak kacau nih. Yang atas ni saja. Biasanya dia akan terganggu di yang bagian atas ni. Tapi untuk yang template saya bagi ni, kalau cikgu sudah montek di sini, rasanya saya sudah betulkan banyak. Saya sudah betulkan di sini nih. Sebelum ni saya buat banyak ralat yang saya jumpa lah. Tapi dia rasanya harap-harap tidak ada keluarlah masalah dan okey. Ya betul cikgu, sebab dia tidak ralat. Sebab kalau ikut cikgu ambil template yang saya bagi itu, memang saya sudah betulkan beberapa ralat dalam template tu yang ini tu. Saya sudah betulkan beri yang di atas ni. Ini saya ni biasanya. Kecuali nanti kalau cikgu sudah copy untuk contohnya tahun 6, cikgu mau copy untuk 6 amanah, cikgu mau copy aplikasi itu untuk 6 Bestari contohnya, akan ada timbul ralat bagian folder. Tapi tidak apa, itu cikgu ubah folder saja. Folder sama nama aplikasi yang di atas ni. Yang ini. Biasanya cikgu kena ubah di bagian automation ni. Okey, yang bagian ini nih. Okey, ini nama aplikasi kita kena ubah. Laporan ini pun cikgu kena ubah dengan yang ini. Itu saja. Tidak banyak tu cikgu, senang saya tu kalau cikgu selalu tengok video yang cikgu Sarip buat tu, mungkin boleh faham tu juga bagaimana cara tu mengatasi yang masalah yang ini. Okey, yang satu lagi saya terlupa, pastikan kita punya data ni kita buat kita punya folder tu berada dalam folder yang sama cikgu. Contohnya tempat saya maklumkan tadi pemula-mula. Okey, dalam kita punya app sheet ni, okey, kita punya data ni, data yang kita wujudkan contohnya dalam app sheet ni, ini kita punya foldernya yang dihasilkan. Pastikan kita punya aplikasi tu yang tapak asas tu berada dalam folder yang sama. Okey, kalau tidak dia tidak akan keluar cikgu. Saya sudah jumpa masalah, saya heran kenapa tidak pada keluar sama PDF. Rupanya saya punya data ni berada di folder yang lain. Dia tidak berada dalam satu tapak yang sama lah. Jadi kena ada dulu tapak tu baru boleh buat lah. Okey, itu yang saya pernah hadapi lah untuk automation. Okey, jadi rasanya sampai sampai sini saja. Jadi saya tamatkanlah dan saya pikir kalau ada pertanyaan boleh PM saya secara personal lah. Kalau untuk ada masalah tentang automation. So automation ni dia ada timbul masalah kalau salah satunya tapak kita punya aplikasi itu dengan database dia berbeza tapak. Jadi dia mesti berada di folder yang sama baru dia boleh keluar PDF tu. Okay, lain-lain kalau formula kita salah mungkin PDF itu tidak akan keluar lah. Dan juga yang tadi saya tunjukkan yang database tu mesti betul dia punya bacaan. Kalau tidak dia tidak akan keluar dalam dia punya pelaporan. Okey, jadi itu saja. Kita jumpa lagi nanti untuk sesi, kalau ada lagi sesi lah, kalau ada yang request minta saya akan buat lagi lah. Okey, terima kasih ya untuk kepada semua. Kita jumpa lagi untuk sesi yang akan datang. Nanti video ni saya akan record, saya sudah record dan saya akan share juga kepada semua nanti. Okey, sampai sini saja. Ada lagi pertanyaan? Pertanyaan kita boleh tamatkanlah kita punya bengkel hari ini. Terima kasih banyak. Okey, kita jumpa lagi ya nanti untuk sesi yang akan datang.
Thank you semua.